Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Dan ngarsanipun jamaah sedaya ingkang tansah kawula hormati. Saestu wantu-wantu mugi-mugi anggen sama bertahan. Saestu saged dados srana wasilah kula panjenengan sedaya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi saged nambahi asar atawi labet wonten ing manah kula panjenengan sedaya tambah kangen, tambah mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling boten wasilah kalian tiang ingkang banget mahabbahipun dhateng Kanjeng Nabi nyuwun inggih Syekh Busyiri wonten ing Nadhum Burdah punika. Jamaah sedaya ingkang tansah kawula hormati, menawi kita mencermati wonten bait-baitipun panjenenganipun Syekh Busyiri wonten ing Nadhum Burdah punika, wonten pelajaran ingkang kangge kula panjenengan sedaya ingkang teng mriku mbok bilih mencerminkan akhlakipun panjenenganipun Syekh Busyiri ingkang dipun tumpahaken, ingkang dipun curahaken wonten ing syair-syairipun. Kados khatamtuhu bimatihin astaqilu bihi dzunuba umrin madhu fi syairi wal khitami. Khatamtuhu niku Syekh Zakaria Al-Ansori wonten syarahipun le nyarai niku madahtu. Dados artine aku ngalembono kelawan pengalembono marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam astaqilu bihi kanggo srana njaluk ngapura marang Gusti Allah. Njaluk ngapura dzunuba umrin madho, dosane sak umur sing wis kelewat. Fi syairi wal khitami, dosa ing dalem syair, ing dalem berkhidmah. Dados artosipun awak dhewe niki sering mencurahkan rasa cinta, apa itu berbentuk pujian atau perhatian. Tetapi objek yang kita curahi itu belum tentu patut untuk dicurahi sebuah cinta, untuk diperhatikan dalam bentuk kecintaan. Artosipun apa yang kita puji-puji itu sebenarnya bukan makhluk yang terpuji gitu. Nah, ini bagi Syekh Busyiri merupakan sebuah dosa. Oleh karena itulah maka beliau kemudian berkhidmah di dalam memuji kepada orang yang memang terpuji, orang yang memang dipuji oleh Allah, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khidami khidmah itu berarti adalah ketika kita mencurahkan tenaga kita, mungkin pikiran kita, itu sering pada sesuatu yang sebenarnya masih bersifat duniawi. Atau barangkali belum menyentuh dengan hal yang ukhrawi. Ini bagi beliau adalah merupakan dosa. Karena wa may yuridul akhirah, barang siapa yang menginginkan akhirat, maka sebenarnya dia akan diberi dunia dan akhirat. Tetapi kalau curahan pikiran kita, khidmah kita, jerih payah kita untuk sesuatu yang hanya bersifat keduniaan, ini bagi beliau adalah
merupakan sesuatu yang kurang tepat. Dan ini beliau mengakunya sebagai hal yang maksiat, hal yang menyebabkan dosa. Nah, oleh karena itulah maka dosa antara syair kita mencurahkan cinta kita pada sesuatu yang sebenarnya bukan berhak untuk dicintai, atau kita mengabdikan diri kita kepada sesuatu yang sebenarnya tidak seharusnya untuk diabdikan diri kita untuk itu. Ini diakui oleh beliau sebagai suatu dosa, sehingga beliau ini memohon maaf kepada Allah melalui pujian kepada orang yang memang berhak untuk dipuji, karena memang terpuji, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus teng mriki akhlakipun terus pun. Pertama, introspeksi beliau. Beliau tidak merasa orang yang baik. Beliau tidak merasa orang yang pinunjul. Beliau belum merasa orang yang mungkin cedek kepada Allah. Belum merasa. Beliau masih berwasilah pada Kanjeng Nabi. Malah ekstrimnya idqalladhan ya ma tukhsha awaqibuhu. Jadi kesalahan saya dalam syair dan khidmah tadi itu seakan-akan tergantungkan di leher saya. Jadi merupakan karakteristik ciri khas saya. Aku wong sing dosa, aku wong sing maksiat. Ka'annani bihi mahadun minan na'am. Jadi koyo-koyo aku ki binatang yang nanti akan disembelih korban. Jadi binatang yang akan disembelih itu di budayanya Syekh Busiri juga dikalungi. Dikalungi kiko korban, kira-kira begitu. Jadi pomono sapi akeh sing dikalungi iku sing digawe korban. Jadi tondo. Lah kesalahan, dua kesalahan itu jadi tanda untuk saya, kata Syekh Busiri. Maka beliau itu kemudian merasa begitu sangat rendah, begitu sangat bergelimang dosa. Ketok kondumbu, sebab ono tandane tadi. Ono tandane sebagaimana hewan korban yang ditandai ketika dia mau disembelih untuk hewan korban. Sedherek-sedherek jamaah kang tansah kula hormati. Ternyata nasihat ingkang gegayutan kalian akhlakipun tiang-tiang soleh rumiyin memang kados ngaten. Sayyidina Ali karramallahu wajhah ngendika kun khairan nasi indallah wa kun indan nafsi syarrun. Jadi jadilah kamu di mata Allah orang yang paling baik, tetapi di mata diri kamu jadi orang yang paling jelek. Jadi awak dewe niku disuruh bersikap bagaimana supaya di mata Allah kita itu mulia, tetapi dalam diri kita itu orang yang jelek. Dan ini di breakdown oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu ingkang ngendikanipun idza laqita ahadan ra'aita anna lahu fadilatan alaika. Ketika Anda ketemu seseorang, maka lihatlah bahwa dalam diri seseorang tersebut ada kemuliaan di atas Anda. Ini ulangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Sehingga kalau kita bisa bersikap seperti itu, kita tidak akan pernah merasa lebih, merasa paling berjasa, merasa paling banyak berkorban. Apalagi dalam organisasi kita ini NU, karena organisasi ini adalah sebuah bekerja secara kolektif. Keberhasilan adalah keberhasilan kolektif. Kegagalan juga demikian pula kegagalan kolektif. Jadi jangan pernah kita merasa bahwa saya paling berjasa, paling banyak. Jangan sampai seperti ini. Ini sebenarnya bukan ajaran akhlak orang salaf. Bukan akhlakus salafis saleh. Kegayutan kalih punika para jamaah mugi-mugi
angin sama burdahan punika saestu nggih makna saged ya ta'assar, jadi membekas dalam diri kita sehingga kita bisa mempelajari apa yang ada. Di samping ugi-mugi saged nambah mahabbah kula panjenengan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kula maos ngatine sampun kula hatamaken rumiyin. Ngapunten niki dereng kula jak hataman bareng-bareng. Kula tasih kuwatir kesuwen apa mengatiku sing elek kok piye. Samarku nak kesuwen do jeleh samarku. Soale duwu. Biasanya kula hatamaken rumiyin nggih, terus kula pundhut sing niki biasanipun. Niki nggih kula mboten kula nate matur kalian Mbah Yai Munif dijibuki sithik-sithik sing rada iso paham maknane ngoten. Pramila insyaallah hatam muga-muga kronten kene kula sing mimpin nek kula hataman ora apa-apa maksud kula ngoten. Mbok bilih mangke titi wancine mbuh. Kapan-kapan mangke hataman bareng-bareng ngoten nggih. Tapi ya rada suwi, aja kudune betah ngoten, rada suwi. Wong niki suwi kok 100 swidak muncul bete. Nggih ta? Ngaten para jamaah. Kirang langkung nyuwun pangapunten Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.